na miejsce. Pokażemy obrazki życia XVIII-wiecznej szlachty, pełnej gwałtowności, szlacheckiej buty i temperamentu. Główny bohater zemsty, Aleksandra Fredriel, los skazany mieszkanie we wspólnym domostwie, toczył nieustanny spór o mur graniczny. Kieruje nimi nienawiść, zawziętość i przekora. Pewnego razu czesnik wpada na pomysł poślubienia pod stolinę, a rolę swata powierza Papkinowi. Piękne dobra w każdym względzie, lasy, gleba wyśmienita, jeszcze młoda jest Jona, ależ wdowa, doświadczona i nie każe fikcykować. Młodził panie, dobrą żoną pewnie będzie. Co za cieszy ta kobieta, 3 folwarki. Nieładno ma, tylko że jaśnie panie, małżeńskim ciężko stanie, pan... Zaś mówiąc między nami, masz podagrę. Czasami. Kurcz żołądka? Po przebiciu. Reumatyzmy jakieś łupią. Ot, co powiesz wszystko głupio. Tu mankament nic nie znaczy, wszak i u niej coś w ukryciu. Byle tylko w dalszym życiu była kwita. Pójdź na szłaś się, mój cześniu. Pędząc marne rozkazy, słyszałem szkarpę z nim. Wywróciłem się z trasy. Także zdołaj mojej kolaski, iść po drodze tylko trzaski. Ależ cicho, a bezbożny ty języku. I tyrkotny, i kłamliwy. Tu mieszkamy jakby sowy. Lecz co gorszy, że połowy drugiej zamku czart dziedzicem. Rejent Milczek. Słodki, cichy, skornym licem, ale z diabłem w duszy. Lecz potrzebne i układy, więc dlatego wybrał ciebie. Będziesz posłem tam w potrzebie. Za ten honor ściskam nóżki, wielki czynisz swemu słudze. Ale jestem nazbyt srogi, zamiast zgody wojnę wzburzę. Czym ja zechcę, Papkin będzie, bo mnie Papkin słuchać musi. Już się stało, teraz inne dał zlecenie. Mości Papki, ja się żenię. Ty więc musisz swoją mową. Jest już twoją, daję słowo. Chcesz przysięgę? Masz już żonę. Bo ja szczęście mam szalone. Tylko spojrzę każda moja, a na każdą spojrzeć umiem. Idę. Dokąd? Prawda nie wiem. Pod stolina. Już rozumiem. Tu ją czekaj, ani słowa. Za godzinę jest gotowa. Cześnik, wulkanasz niemiło. Gdybym krótko go nie trzymał, nie wiem, co by ze światem było. Znajdać muszę, że tu jestem, ach jak anioł śpiewam ładnie. Nam się zjawi. Żarnobliwa, pełna weny pod stolina, sługa uniżony.
Cóż sprowadza nasze strony? Miłe wszystkim nam zdarzenie. Tym zdarzeniem? Twe zanejście. Pozwól pani Czesnikowi i mej gratulacje złożę. A, rozumiem. Od Czesnika ma zlecenie. Więc to jego mam być żoną. Cieszyłby się z odpowiedzi. Cóż, uczarta, ty spokojny, kiedy rejent mnie napada? Lecz godnego ma sąsiada. Cóż się stało? Mur naprawia. Mur graniczny, trzech murarzy. On rozkazał, on się waży. Mur graniczny, trzech na murze. Trzech wybije, a mur zburzę. Zburzę, zniszczę! Dajesz słowo? Pewne gruzy! Rozpoczyna się kłótnia o prawo naprawy muru. Klara, synowica Czesnika i młody Walery Rejentowicz zakochują się w sobie bez pamięci. Na przeszkodzie stoi sąsiedzka nienawiść. Bliskie nasze pomieszkanie, bliskie serce. Ach, a przecie tak daleko na tym świecie. Widzieć ciebie jedna chwila, potem spędzić godzin tyle bez swych oczu, twego głosu. Tylko twoja wola zmieni, co się zdaje nie do zmiany. A w przyszłości miłość nasza za twoim stryjem ojca mego. Ciągłe sprawy, sprzeczki, nic nie wróżą nam dobrego. A raczej mówią, że będziemy kiedyś rozdzieleni. Czegoś trzeba, mów. Zamęścia, jedno słowo. Już cigana. Ależ Klara, moją żoną. Co za hałas, idź bez zwłoki. Tymczasem popędliwy Babkin ciągle poszukuje przygód, a serce swoje jest gotów oddać każdej zamożnej szlachciance. Aby mur nie kończono. Precz, precz! Stójcie! Co to znaczy? Tak jak każe, bo mam prawo. Jakie prawo? Mur graniczny tak zostanie, ociupanie. Kończcie śmiało. Mój Czesniku, mój sąsiedzie. Luby, miły, przestańcie być rozbójnikiem. Chcesz więc bójki? Hej, serwacy, daj kwiatówkę. Niechaj strącę tą makówkę. Nie wylazie żaden z dziury, owy łotry, owy tchórze, rudzały zamek zburzę. Jutro? Pardon, panie. Znasz me męstwo? Jak słyszałem. Boisz mnie się? Nie słychanie. Pójdziesz ze mną? Pójdę, panie. Któż ty jesteś? Komisarzem mego pana. Co? Rejenta? Nie inaczej. Czyś nikogo poradę się w tej sprawie? Chodź, mój jeńcze. Idę, panie. Ledwo żyję. Ha! Widziałeś? Z tyłu stałeś. Z
przodu, z tyłu nic nie znaczy. Dobry jest wszędzie straszny. Do czarta? Komisarza pana Mieczka miastem wziąłem. Wasze z Bogiem ruszaj sobie i uświadom swego pana, że jak w jakim bądź sposobie mnie zaczepka będzie dana, to mu taką filmfę zrobię. Czy nie sposób byłoby wrócić do sąsiedzkiej zgody? Ja z nim w zgodzie. Bądź u panie, w przodzie słońce w miejscu stanie. W przodzie w morzu wyschnie woda, im tu będzie zgoda. Diabeł pali w tym cześniku. Tych dwóch ludzi ogień woda. Ja zostanę tu w niewoli. Jesteś wolny, idź do diaska, ale za to dasz to łaskę. Ja zostanę tu i basta. Ależ brat, tu nie ma sensu. Nie, nie pójdę, ale patrz na bratku. Co to? Złoto? Jestem Wacław, syn rejenta. Co? Rejenta? I w tym domu? Jeśli w służbę tu zostanę, będzie twoja. Zostać możesz. Co wyrabiasz? O mój Boże, chcesz tu zostać? Cóż w tym złego? Nie patrz w przepaść, moja droga. Do serca na chwil stronie. A wtem przeminie twoja trwoga, gdy w miłości wzroku tonie. Zostań wtem w imię Boże. Masz ode mnie pozwolenie. Do stryja trafię może, lecz to wolę pod stoliny, bo wiedz, że w tej właśnie chwili miłość sobie oświadczyli. Biegnę, powiem pod stolinie, że ktoś z prośbą tu ją czeka. Gdzie suplikat? O co prosi? Tu jest natręt. Co ja widzę? Anna? Wacław? To spotkanie. Ty więc jesteś pod stoliną? Nie wiedziałeś, że pod stolin mąż mój trzeci zaślubiwszy mnie na wiosnę, już jesienią leżą w grobie. Jestem wdową, mój Wacławie. Ja żonaty jestem prawie. Któż ty? Wacław Milczek. Ty? W tym domu? Jak cię cześnik tu odkryje, jak rywala w tobie pozna? Nie zaznę go już we mnie. Stój i odchodź, nas to książę ciebie wolę. Starościanko miodopłynna, twój sługa uniżony, przyjmij śluby. Hola, teraz na te próby. Powiedz, w ogień skocz papkinie, a twój papkin w ogniu zginie. Nie tak srogie ma żądanie. Wytrwałości swój zleć miarę, milczeć trzeba 6 miesięcy. Nic nie gadać! Tak, posłuszeństwa zaś o chlebie i o wodzie rok i dni 6. Jestem w grobie, ale zawsze twoim sługą. Zaś śmiałości w tym sposobie da mi dowód, kto dać zechce. Oddalonej stąd krainie jodowity potwór słynie. Najmężniejszym trwogą bywa. Krokodylem się nazywa. A kto spełni, co ja każę, ten powiedzie przed ołtarzem. Tylko tego będę żoną. Krokodyla. Tylko tyle. Dawniej młoda panieneczka rzekła swemu kochankowi: daj mi luby kanareczka. A dziś każda swemu powie: jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi luby. Przebiegły rejent chce zniszczyć miłość młodych i udaremnić cacki, wiedząc, że w ten sposób dopiecze do żywego cześnikowi. Chce ożenić Wacława z goszczącą w jego domu pod stoliną. Czas przychodzisz, drogi synu. Pomówimy, słupek parę. Z niejednego twego czynu niezachwianą wziąłem wiarę, iż wstąpiwszy w moje ślady, pobożności krocząc drogą, żadne złe myśli zwieście z tej drogi nie mogą. Lecz zazdroszczą mi jej wrogi, z nas ojcem chcą rozdzielić. Nie rozumiem. Nie rozumiesz? Zezwól zatem, abym sklarł. Być nie może żadną miarą. Cześnik burda, ja spokojny. Lecz cóż Klara temu winna, że czasami stryj szalony? Czy tam winna, czy niewinna?
waści innej trzeba żony i serdeńko będzie inna. Ach, mój ojcze, wyrok srogi. Nieodmienny, synku drogi, to się zdaje. Pod stolina, ta kochana, ta jedyna, teraz bawi uczestnika. Zaręczona Cześnikowi? Zapytałem ją w tej mierze. A jeżeli Bóg pozwoli, przyjmie rękę mego syna. Lecz nie przyjmie syn jej ręki. Syn posłuszny Bogu dzięki. Intercyzę przyłączyłem, gdzie dokładnie wyraziłem, która strona zerwać zechce, ta zapłaci 100 000. Szczęściem będzie taka żona. Wprzód mogiła mnie przykryje. Co skłoniło pod stolinę? Wdówkę gładką, za takową iść gacinę. Ale Cześnik, jak spostrzeże, czy na Dudka wystrychnięty, apopleksją będzie tknięty. Niech się dzieje, wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Tymczasem papki próbuje odegrać rolę bohatera w domu rejenta. Cześnik wysłał go z misją, aby powiadomił odwiecznego wroga o wezwaniu na pojedynek. Miała się polać krew. Wolnoż wstąpić? Bardzo proszę. Kogom zyskał zaszczyt witać? Jestem papki. Lew północy. Tuż wojny, wróg pokoju. Jestem papki. Jednym słowem, kula ziemska zna papkina. Teraz, bratku, daj mi wina. Cienkuż i stalura, panie bracie, już lepszego tu nie macie. Mędne, kwaśne nadpojęcie i stalura, mój rejencie. Cierpliwości wiele trzeba. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Pozwól spytać, panie drogi, gdyż nie znana mi przyczyna. Co w nikczemne moje progi marsowego wiedzie syna? Co chcesz wiedzieć? Proszę o to. Więc dojut wiecnie cnoto, stroje Cześnika Raptosiewicza, co do ranka dzisiejszego, twych służartów sprośna dziecza, jego załogu napaść śmiała. Mówże waszmość trochę ciszej, jego sługa dobrze słyszy, ależ po mnie głowa boli. Jesteś nadto trochę żywy. Nie wiedziałem, Bóg mi świadkiem, czy tak bardzo słuch masz tkliwy. Więc Cześnika prośba niesie, abyś waszmość u trzech kopców w starym lesie stanął szablu do rozprawy. Żegnam. Papki nóżki ściska, za przyjęcie dzięki składa. Nie ma za co. Niech się dzieje, wola nieba, z nią się zawsze zgodzić trzeba. Jesteś przecie. Przyjął grzecznie, prosił siedzieć, dodał wina. O tu pewnie. Jak to, co to? I już dalej. O tu mówisz? Stąd więc, no to nie ma żartów, młodzień panie. Tu coś boli. Aj, oj piecze. Ach to wino, takie mędy. O zbrodniarzu ty przeklęty. Taką piękną niszczysz różę. Kto by się tam łakomił na waszmości nędzne życie? Po księdza trzeba posłać. Proszę, proszę, to nie cnota. Umrzeć, umrzeć, wielkie nieba. Tak, połknąłem, mam truciznę. Już się z tego nie wyślizgnę. Któż nie pamięta sceny pisania listu do podstoliny przez sługę Dyndarskiego? Cześnik, aby zrealizować swe zamiary, przystępuje do dzieła. Teraz trzeba pisać jakby Klara do Wacława. O, o. No cóż, o, maczaj pióro, pisz i kwita. Bardzo, co tu jest? B. To? B duże, akapite jaśnie, panie. B to kreska. Gdzie dwa brzuszki? B, B duże. Kto pomyśli, może zgadnie. No, no pisz waść, a dokładnie. Bardzo proszę, mocią panie.
Mocił panie wziąć w sposobie, jako ufność ku osobie, mocił panie ufność pana, która lubo mało znana, bardzo, co tu jest? Żyć jaśnie, panie, wnet literę go przerobię. Jak mi jeszcze kropla skapnie, to cię trzepnę tak po łapie, że proformę wspomnisz sobie. Bardzo proszę, mocił panie. Niech cię czarci chwycą, z taką pustą mózgownicą. Mocią panie, cymbał pisze, idź do akta. O mych myśli, ty boginio, o ty jedna litościwa. Cóż się stało? Już nie żyję. Stracił zmysły do ostatka? Ten testament wręczę tobie. Rad posłuchać jako matka i zapłakać na mym grobie. Ja, Józef Papkin, syn mego ojca Jana Papkina, będąc zdrów na ciele i umyśle, nie wiedząc kiedy umrę oczywiście, bo jestem otruty w lampce wina przez rejenta, sporządzam oto ten testament, czyli ostatnie rozporządzenie ruchomego i nieruchomego majątku. Nieruchomo rozporządzać nie mogę, bo go nie mam. Ruchomość rozdaję tej, którą zawsze kochał, czcił, szanował i ubóstwiał. Klarze raptu ziemi, czujnie. Akcja zmierza ku końcowi. Otóż Czesnik, zajęty pod wstępnym orzękiem Wacława z Klarą, zapomina o wyznaczonym pojedynku. Rejent, rozgniewany i urażony, wkracza do zamku. Tam czeka go niespodzianka. Dobry wieczór, panie bracie. Cóż to? Dżumę w zamku macie? Nie ma komu odpowiedzieć pan, czy w domu? Jest do usług. Rzecz ciekawa. Cześnik wyzwał mnie na rękę, acz nie moja to zabawa. Rzekłem jednak, niech się dzieje, wola nieba, zawsze zgadzać trzeba. I wyszedłem i czekałem. Tak, czekałem nadmiernie. Wesele tu obchodzi? Rejentowicz. Ach, mój ojcze. Ach, mój stryju, niech się skończy ta zawiłość. Mamże wierzyć, co się stało? Wacław z Klarą? Oszaleję. Nie opieraj się już więcej. Swego gniewu zwalczy statki. Pobłogosław swoje dziadki. Niech się dzieje, wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Niechże będzie dziś wesele, równie w sercach, jak i w dziele. Mocium panie, z nami zgoda. Zgoda, zgoda, a Bóg wtedy rękę poda.